Жүрегім ағрыма. Рушенгүл Қайсар қызы Әсімова. Жүрегім ағрыма. Жығылма тілім. Сөз қылма ачықлап, үн қатма тілім. Өзгінің бек қаттық ачық сөзіне көңіліңге алмаған қайғырма дилім. Жүрегім ағрыма, қан жүтіп ятма. Хәмеге бір көйіп, женіңі атма. Өзіге білінмес инсан хатасы, бір яман сөз үчін таш болып қатма. Қыштыму яғыду, ямғырлар бәзен. Беймезгіл тозиду, гүллер му лерзен. Бу хаят әсліде білгенге қыммет, көңленге алмаған сөзлерні әрзен.